Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya eyyuhellezine amenu taqullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال الله في كتاب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı her şeyden daha çok sevmek ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yeryüzündeki her insandan ve beşerden daha çok itaat etmek üzerine konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz bu ümmet içerisinde bütün ihtilaflar, bütün bid'atlar, bütün fitneler, bütün yozlaşmalar, bütün sapık düşünce ve fikriyatların temelinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı devreden çıkarıp nefsini, egosunu veya kendi menfi çıkarlarını Kur'an ve sünnetin yerine koyan insanların ayakları altında çıktığını biliyoruz. Onun için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 1400 sene önce Müslümanlara demiştir ki ben vefatımdan sonra size iki şey bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe sapmaz, dalalete düşmez, bozulmaz, yolunuzu kaybetmez. Kimsenin oyuncağı olmazsınız demiştir. Biri Kitabullah, Allah'ın kitabı, biri de sünneti, benim sünnetim demiştir. Biz de elhamdülillah ehli sünnet vel cemaat topluluğu olarak Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli veya Kur'an ve sünneti benimsemiş halef ve selefi yani sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in ulemasını, hücceti kendisine rehber ve önder kabul etmiş Müslümanlar ne yaparız? Öncelikle itaatimiz Allahu Teala'ya, sonra da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Herhangi fıkhi, şer'i bir mesele karşımıza çıktığı zaman mutlak olarak Allah'ın Resulünden bir delil görmediğimiz, bu konuda ulemanın icmasını işitmediğimiz müddetçe onu kendimize böyle bir böyle hüccetmiş ve mutlak bir hükümmüş mantığıyla asla bakmayız. İlla biz bir meselenin karşısında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki uygulaması, sireti, sünneti, tatbikatını görmek isteriz. Her kim bir şey İslam'a atfederse biz ondan Allah Resulü'nün bu konuyla alakalı hükmünü sorarız. Eğer o insan bu konuda delil getiremiyor, herhangi bir konuda bizi aydınlatamıyorsa demek oluyor ki bu insan egosundan, hevasından, nefsinden veya şeytanın şetmi neticesinde uydurduğu fikirlerden üretmiştir ki bunun sünnetle, Kur'an'la mutlak bir bağı yoktur. Ondan dolayı biz sürekli Müslümanlara nasihat ederiz. Geçmişte de derslerimizde üstüne basa basa dedik ki Kur'an ve sünneti terk edenler mutlak hüsrana uğrar, mutlaka sapıtır, mutlaka Allah'ın şeriatının dışına çıkar ve batıl bir çizgiyi benimser ve onunla beraber yozlaşır, dinini, inancını, maneviyatını, hakkını, hakikatini kaybeder. Nefis ve ego ona sahip çıkar. Yani bir şekilde onu işgal eder. Hatta İmam Şafii'nin bir meşhur sözünü de sürekli dile getirip diyoruz ki eğer siz hakla meşgul olmaz, haktan kast olunan Kur'an ve sünnettir. Yani herhangi bir meselede Allah ve Resulünün hükmünü tercih etmek, onu kendine rehber ve referans görmek olarak tarif ediyor. Eğer siz ki hakla meşgul olmazsanız mutlaka bid'atlar, hurafeler, sapıklar, sapkınlar, dini bozan, yozlaştıran, İslam'ı egosuna ve nefsine göre yozlaştıran, bozan, Allah'ın dinini tahrif edip yerine ego nefsinin dinini veya putperestliğini koyan insanların mutlaka bize musallat olacağını da biliyoruz. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de 200 küsur ayet-i kerimede Eti'ullah ve Resuluhu diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Şimdi mesela şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bazı insanlar vardır ki Türkiye'de bunlara deist veya maalist dediğimiz veya
mealcilik ve mealyun hareketi olarak kabul edilen Kur'an'ı referans alır ama Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı önemsemez, devreden çıkarır. Sonra der ki ya biz Kur'an'a göre, vahiy dinine göre yaşarız. Ayetleri de kendi nefsine göre yorumlar. İşte bunlar böyle bir iddiaları var. Biz de Kur'an-ı Kerim'de 200 ayet, işte dolaylı gayri dolaylı Allahu Teala 400 küsur ayetin üzerinde Peygamber aleyhissalatü vesselama itaat etmek, onun helal kıldığını helal, haram kıldığını haram bilmek, Peygamber Kur'an'ı açıklayacak, onu tebyin, aynı keza teşri, aynı keza beyanat hususunda yetkili bir merci olduğunu Kur'an söylüyor. Biz de bakıyoruz ki Allahu Teala peygambere itaattan bahsediyor ama Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 1400 sene önce vefat etmiş. Biz onu görmedik, onu şeklen, cismen bilmeyiz, tanımayız. Sadece onun dostlarından bize ulaşmış rivayetler, onunla alakalı bilgilere göre biz de ona gaybe iman etmişiz. Gaybe imanın gereği olarak peygambere de itaat ederiz. Ama bu itaat neyle olur? Sünnetle, siretle olur. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini öğrenmek ve onların uygulamalarını, yani onun nasıl yaptığını, ne emrettiğini, ne şekilde İslam'ı yaşadığını öğrenmek ve o şekilde hayatımıza yön vermek olarak biliyoruz. İşte Rabbul Alemin Nisa 80'da "Men yuti'ir rasule fakat ata'allah ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza." Peygambere itaat edin. Gerçekten peygambere itaat eden gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirene gelince Allahu Teala diyor, yüz çeviren, yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı önemsemeyen, bazı insanlarla oturuyoruz, herhangi bir mesele oluyor, adam bir hikaye, bir çirok, bir rivayet ve uyduruk şeyler anlatıyor. Ya diyor ki falan alim böyle demiş ama o alimin de herhangi bir delili, kanıtı yok. Biz de ona diyoruz ki ya bakın bu konuda Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam böyle diyor, Allahu Teala ayetinde böyle diyor. Adam diyor ya ama sen onun o alim kadar ve o kimse kadar ve o zat kadar mı biliyorsun diyorlar ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaatten yüz çevirerek itiraz ediyorlar. İşte Allahu Teala diyor ki kim peygamberin sözünü işitirse, bir sahih hadis, hasen sahih bir hadis kendisine ulaştığı zaman bir uygulama yapıyor ve sünnet bunu yanlış bulduğu zaman o Müslüman bunu terk etmekle mükellef ve sorumludur. Neden? Çünkü orada peygambere itaatsizlik Allahu Teala itaatsizliktir. Onun için Rabbul Alemin peygambere itaatı kendisine yapılan bir itaat olarak kabul ediyor ve peygamberden yüz çeviren veya hocasını, şeyhini veya cemaatini, camiasını, topluluğunu sünnete veya Kur'an'a tercih edenlere gelince diyor ki Allahu Teala sen onlar üzerine bir muhafız değilsin. Onun için ben şunu bir gerçek ve hakikat olarak gördüm. Bugün de yaşıyoruz. Yaşım mesela benim 44, kimimiz kaç yaşlarındayız. Tarih boyunca şu Türkiye'de veya değişik İslam coğrafyalarında çıkmış her sapkın eylem ve fiilin altında Kur'an'ı ve sünneti devreden çıkarmış, rüyaları, zuhuratları, hikayeleri, çirokları dinleştirmiş kişilerin sapıklıklarından dolayı İslam zarar görmüştür. Neden? Adam İslam'da olmayan bir şey kendine helal görüyor, sümme aşağı sonra kalkıyor, yani iğrenç çirkinlikler, sapıklıklar, lutilikler, sapkınlıklar yapıyor veya işte efendim çocuk tacizciliğine kadar her türlü çirkefli ve çirkinliği din adına yapıyor. Sonra da onun pisliği ve rezilliği ortaya çıktığı zaman ne yapıyor bu insanlar? Bütün o topluluk kalkıyor İslam'a düşman oluyor. Ama o ahmaklar şunu kendilerine sormuyorlar. Bu adam Kur'an ve sünnete muhalif görüşler ortaya koyduğu zaman çok af buyurun, benim şeyhim bilir, benim hocam bilir, benim hocam şeyhim her şeyden daha çok alimdir, bilgilidir. O ne diyorsa doğrudur dedikleri zamanları unutarak hemen o insana da düşman kesiliyor. Ki bu da kendi sapıklıklarından, ahmaklıklarından kaynaklanıyor. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam veda hacında, meşhur veda hacında hutbe verdiği zaman 120 bin sahabeye ne demiştir? Size iki şey bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı, biri benim sünnetimdir. Buna sarıldığınız müddetçe ne aldatılırsınız, ne aldanırsınız, ne oyunlara gelirsiniz, ne oyunlara getirirsiniz. Yani doğru bir istikamet üzerine, sirat-el müstakim bir çizgi üzerine kalırsınız diyor. Onun için Allahu Teala peygambere itaati emrediyor. Müslüman olan, Allah'a ve ahiret güne iman eden bir insan için yeryüzündeki tek referans Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Sonra da onun çizgisini benimsemiş, onun yolunda giden alimler ve ulemalardır. Ki biz bunu böyle biliyoruz. Hatta Nisa 59. ayetin tefsirini yapan ulema ne demişlerdir? Allah'a, Resulüne ve sizden olan alimlere itaat edin.
Çünkü alime itaat etmek Allah'ın bir farzı olarak bize açıkça bildirilmiş. Orada ulul emir kelimesi geçer. Yani emir sahipleri. Tabi emir sahibi derken ilim sahibi olan insan, ilmi olan şeriatı, hukuku ve İslam'ın referanslarını, İslam'ın hassasiyetlerini, fururunu, farzını, hükmünü, muhkemini bilen insanlar elbette ki emir sahipleridir. Onlara itaati Allahu Teala farz koşuyor, farz kılıyor, farz koşuyor. Ama bir şartla o da minkum diyor. Sizin gibi Kur'an'a ve sünnete itaat eden, sizin gibi referansları Allah ve Resulü olanlardır. Günümüzde bir takım insanlara sorduğumuz zaman herkes, her sapık ve sapkın insan bile biz ehli sünnet vel cemaatiz diyoruz. Peki ehli sünnet vel cemaatin kriteri nedir? İşte kriteri bu ayet-i kerimelerde açıkça saklıdır. Allah'a itaat etmek, sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaat etmek, Peygamberin halal kıldığını helal, haram kıldığını haram bilmektir. Mesela geçmişte de Bursa'da değişik illerde sapık insanlar çıktı, sapık işler yaptılar. Sonra bunlarla alakalı sosyal medyada İslam'a yönelik karalama, itibarsızlaştırma, iftiralar atıldı. İnsanlara sorduğu zaman, ya kardeşim bu insanların bu dinle alakası yok. Bu insanlar bid'atçıdır, hurafecidir. Bunlar sapıktır, sapkındır. Bunlar Allah ve Resulüne göre hareket etmiyor. Nefislerine tapan insanlardır dediğin zaman ya kendilerini ehli sünnet olarak görüyorlar. Kendilerini işte şöyle görüyorlar diyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu insanlar sapıktır. Bu insanlar Allah ve Resulüne itaat etseydi Allahu Teala da onları rezil rusvay bir duruma asla düşürmezdi. Onun için mutlak itaat, kesin itaat, asla sorgulanmayan itaat Kur'an'a ve sünnete olur. Yani Allah ve Resulü bir şey hükmettiği zaman mümin erkek ve kadınlara düşen semi'na ve eta'nadır. İşittik ve itaat ediyoruz. Asla sorgulamak yok. Yalnız günümüz Müslümanlarında muazzam bir sorgulama var. Adam diyor ki Allah dediyse sümme aşağı, bu böyle olmaz. Benim aklım kabul etmiyor. Benim vicdanıma ters. Benim hayallerim, umutlarımın aksine Allah'ın söyledikleri veya peygamberin dedikleri, hatta ben sosyal medya üzerinde hadislerle alay eden Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadislerini çarpıttırıp onu da alay konusu yapan aşağılık deistler, sahtekar mealistler görüyorum ki bu insanların hiçbiri amenu billahi ve rasuluhu yapmıyor. Yani Allah'a ve Resulüne iman etmiyor. Çünkü imanın temeli teslimiyettir. Teslim olmak ne demek? Hiçbir tereddüt göstermeden mutlak itaatte bulunmak. Eğer bir adam Allah'ın kitabını ve Muhammed aleyhissalatü vesselam sünnetine karşı bir tepki geliştirmiş, eleştiriyorsa, Kur'an'ın tahrif olduğunu, vasfından ayrıldığını iddia ediyorsa bu mutlak bir küfür üzerinedir. Buna Müslüman dememiz söz konusu olmaz. Aynı keza Ali İmran 32. ayet-i kerimede Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselama olan tabiiyet, yani tabi olmak ne demek? Birebir ona uymak, onun çizgisinde gitmek, onun yolunu benimsemek. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam örnektir. Neyin örneğidir? Hayatın örneğidir, yaşantının örneğidir. Nasıl ki bir adam bir takım tutar, bütün o takımın 12 tane oyuncusunu, kurucularını, tarihini, zırtını, vırtını bilir. Sonra kalkar üyelik kartları çıkarır, şunu yapar, bunu yapar. Hatta kalır da ölmeden önce onların yaptığı mezarlıklarda kendine siparişte bulunur. Niye? Çünkü kendi onu din edinmiş. Onu kendine örnek edinmiş. Aynı keza bir Müslüman da Peygamber aleyhissalatü vesselamın yaşantısını, evliliğini, ticaretini, hukukunu, insanlarla olan diyaloglarını, her şeyini iyice öğrenir. Sonra peygamberi referans alır, peygambere tabi olur. Peygamber aleyhissalatü vesselam helal görüp yaptığını yapar. Haram gördüğünden sakınırsa işte o insan peygambere itaat eden, Peygamber aleyhissalatü vesselama gerçek anlamda ümmet olan bir insan olur. Onun için Allahu Teala kul eti'ullah ve rasule فَاِنْ تَوَلَّوْا فَمَا اَرْسَلْنَا diyor ki فَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كَافِرُونَ Kul eti'ullah ve rasule, de ki Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Bak, Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse, kimden? Bak, Allah'tan değil, peygamberden yüz çevirirlerse. Çünkü Mekke müşrikleri de Allahu Teala inanıyorlardı. Putperestler, putlara tapıyorlardı. 360 tane putları vardı. Onun yanında bir de Allahu Teala vardı. Kabe'nin evini Beytul Sanem koymamışlardı. Beytullah diyorlardı. Allah'ın evi diyorlardı. Ama o putları, o taşları, o taktaları, o koyun kafalarını, o böyle taştan, tahtadan oyulmuş maketleri Allahu Teala ile kendi aralarına aracı
olarak yerleştirdikleri için Allahu Teala'nın vasıflarını, sıfatlarını o taştan oydukları saçma sapan heykelciklere, putçuklara verdikleri için müşrik diye Allahu Teala tarafından vasıflandırılmış. Onlarla alakalı olarak onlar Allah'a itaat ettiğini söylüyorlardı. Ama kime itaat etmiyorlardı? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmiyor. Peygambere itiraz ediyor. Peygamberin getirdiği her şeyi kendi dinlerine muhalif görüyordu. Ama Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ise Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dininin devamı olan, Tevrat'ın, İncil'in, Zebur'un devamı olan, Allah'ın anayasasını tamamlayan, bütünleyen son Resul ve Nebiydi yani. Bütün Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş bütün şeriatları birleştiren ve evrensel bir hale getiren şer'i hukuk, Kur'an, peygamber yoluyla indirilmiş bütün Nebi ve Resullerin tatbikatları birebir yine peygamber yoluyla bize aktarılmış oluyor. Ama onlar peygambere itaat etmedikleri için Allahu Teala eğer yüz çevirecek olurlarsa Allah kafirleri sevmez. Allahu Teala peygambere yüz çeviren, peygambere itiraz eden, peygamberi beğenmeyenleri kafirler olarak açıkça net olarak şekillendiriyor ve isflendiriyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her şeyden evla, her şeyden daha değerlidir. Hatta bizim inancımıza göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sövmek, ona küfretmek, onunla alay etmek, ona hakaret etmek İslam'a göre küfürdür. Ve bu fiili yapan adam Allah'ın ayeti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize illettiği sünnetiyle de adam kafir olur, öldürülmesi de mutlak olan insandır. Hatta dikkat ederseniz kafirler Avrupa medeniyeti dediğimiz kendi peygamberleriyle alay eden, onları birer komedi haline getiren, hiçbir değerleri kalmayan, ateistleşmiş, laikleşmiş, Batı Garp medeniyeti, kapitalist medeniyet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sürekli hakaret eden, Charlie Hebdo gibi dergiler üzerinden veya sapık Allah'ın düşmanı olan bir takım insanlar üzerinden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret etme, peygamberi aşağılama, peygambere nefret ve kin gütmeler ve buna benzeyen halleri ne yapar? Sürekli dillendirir. Onun için konumuz ondan itibarendir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bir Müslüman her şeyden daha evla sevmediği müddetçe gerçek anlamda iman edemeyeceğini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların onuru, dünya hayatındaki kırmızı çizgisidir. Peygamberin namusuna, iffetine, izzetine, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisine yapılacak her hakaret bize yapılmış kabul edilir. Bu böyledir. Çünkü bir adam gelip Allah göstermesin, senin anneni sövdüğü zaman sen nasıl tepki veriyorsan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik de böyle bir edepsizlikle karşılaştığımız zaman aynı tepkinin 50 katını vermek boynumuzun borcudur. Hatta başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala ve ma ataakumur rasul fehuzuhu ve ma nahakum anhu fentehu vettakullaha innallaha şedidul ikab. Peygamber size neyi helal kılarsa, size neyi verirse, size neyi emrederse, size neyi gösterirse onu alın. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın helal ve haram etme etkisi vardır. Onun için teşri kanun koyma konusunda ulema şöyle der. Mutlak hükmü Allah ve Resulü koyar. Sonuçta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey nefsinden ve hevasından konuşmadığı için وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ ayetinde Necm 3 ve 4'te bildirdiği üzerine o peygamber nefsinden konuşmaz. O peygamber aklından, mantığından bir şey uydurmaz. Onun her ne konuşmuşsa, her ne dile getirmişse, her ne anlatmışsa, her ne tatbik etmişse o mutlak vahidir. Yani benim peygamberim Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam daha Resul ve Nebi olmadan bile önce Allahu Teala'nın terbiyesinde büyütülmüş. Rabbil Alemin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mükemmel bir örnek, en şerefli bir insan olması için yani İslam öncesi bir adet ve batıl bir inanç üzerinde olan anne babaları ve dedesine kadar bütün akrabaları bir şekilde ne yapmış? Ona etki edebilecek herkes daha o küçük yaştayken ölerek peygamber tamamen Rabbinin terbiyesinde büyütülmüş. İnsanlara karşı merhametli, mazlumlara karşı çok şefkatli, küçüklere sevgi beslerken büyüklere hürmet eden bir peygamberden bahsediyoruz. Düşmanına bile merhamet eden bir peygamberden bahsediyoruz ki o da Rabbimin terbiyesinde büyütülmüş. Rabbül Alemin de diyor ki benim son örneğim size en güzel şekilde benim kriterlerimi, helallerimi ve haramlarımı, hayat standartlarımı size ulaştıracak olan o peygamber size neyi verirse, size neyi emrederse hiç itiraz etmeden ne yapın onu alın. Size neyi yasaklarsa da ondan sakının. Çünkü Allah'tan korkun, Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Bu Allahu Teala'nın hem uyarısı hem tehdididir. Onun için gerçekten kardeşlerim,
Günümüz Müslümanların en büyük hastalığı Kur'an ve sünnete sırtlarını dönüp herkes ehli sünnet ve cemaat derken Kur'an'dan ve sünnetten çok hikaye ve çirok anlatmaları yüzünden insanlar yozlaşıyor, bozuluyor. Birileri rüya aleminde hayaller ve rüyalar içerisinde Allah'ın haram kıldığı şeyleri kendine helal görmeye başlıyor. Efendim zuhuratta gördüm, ben Mehdi olacağım. Efendim zuhuratta gördüm, bu kız senin karın olacak. Efendim şöyle oldu diye milleti kafir, sapkın işlere sürüyorlar. Sonra onların o rezillikleri üzerinden de şeytan tezgahlar ve planlar kurarak İslam'a saldırıyor. Sonra dışarıdaki Müslüman İslami cemaatlere, yani gerçekten İslam'a sahip çıkan alimlere, şeyhlere, doğru cemaatlere bile dil uzatıp onlara da nefret ve düşmanlık edecek kadar hadlerini aşmaları sağlanıyor. Ki bunu kim yapıyor? Bunu şeytan ve yandaşları. Biliyoruz ki şeytanın iki çeşit ordusu vardır. Biri insi ordusudur, biri cinni ordusudur. Cinlerden oluşan ordusu insanlara fısıldar, insanların damarlarında gezer, onlara küfrü telkin eder. İnsi ordusuysa bunlar da ateist, deist, komünist, kemalist dediğimiz zihniyete sahip, her fırsatta İslam'a saldıran, din düşmanlığı yapan, alimlere, ulemalara, şeyhlere, velilere, güzel insanlara yönelik pislerin ve çirkin insanların fiilleri üzerinde saldıran bir takım aşağılık kompleksine düşmüş kişiler ve şahıslar. Onun için gerçekten Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan yüz çeviren, Peygamber'e isyan eden, Peygamber aleyhissalatü vesselam emirlerini ciddiye almayan her insanın mutlak Allah'ın azabına müstahak olacağını, Allah'ın azabı da hiçbir azaba benzemediği ayetçe bize bildiriliyor. Hatta ayet-i kerimede Ali İmran 31 de kul in kuntum tuhibbunallaha fettabi'uni diyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Eğer gerçekten Müslümansanız, Allahu Teala'ya karşı bir ahde vefa sözünüz varsa, eğer gerçekten Allahu Teala'ya bir sevgi besliyorsanız, Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselam diliyle bize emrediyor. Fettebi'uni, bana tabi olun. Peygambere tabi olun, onun yolunu benimseyin, onun hayatını kendinize örnek alın. Peki ne olur? Eğer biz sünneti benimser, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı kendimize bir referans olarak alırsak ne olur? Yuhbibkumullah ve yaghfir lekum. O zaman Allahu Teala da sizi sever ve günahlarınızı bağışlar. Vallahu gafurur rahim. Allah çok bağışlayan ve esirgeyendir. Çok bağışlar. Allah'ın merhameti sınırsızdır. Allah kullarını bağışlar. Hatta bizim kınadığımız nice günahları Allahu Teala bağışlar. Hatta biz yıllarca konuşup gıybetini ve dedikodusunu yaptığımız nice haram ve günahların, kişilerin hatalarını Allah bağışlar, ama o Allahu Teala neye mütakiben bağışlar? Ancak Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı kabul etmek, Peygamber'e itaat etmek, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı mutlak bir referans görmek, hiçbir şahıs ve kişi ve kurum ve kuruluşu veya şeyhi alimi peygamberin önüne almaksızın peygambere itaat etmekle insan şeref sahibi olur. Hatta bizim okuduğumuz ayetlere mukabilen Nebi aleyhissalatü vesselam'da bir hadis-i şerifte şöyle diyor. Men eta'ani fakat eta'allah. Kim bana itaat ederse onun itaati Allah'adır. Yani aslında Allahu Teala'nın yeryüzündeki mercisi peygamberlerdir, Resul ve Nebilerdir. İşte son Resul ve Nebi, hatta Hatemül Enbiya dediğimiz, hatem hem yüzük demektir hem de mühür demektir. Yani peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam ise elbette ona yapılacak itaat Allahu Teala'dır. Ve men asani, kim de bana isyan ederse fakat asallah, o Allahu Teala isyan etmiş olur diyor. Bunu da Buhari İttisam İbn-i Mecah sünnesinde sahih bir hadis olarak rivayet etmiş ve daha niceleri Ebu Yusuf Kitabul Haraç'ta, Abdurrazak El-Münezzef'te ve diğerleri de bu şekilde rivayet etmiş. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine yapılacak itaat, işte kendisine yapılacak itaat meselesi problem. Kimin için? Bizler için. Çünkü biz Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaatın ne şekilde olduğunu bilmiyoruz. Belki yıllarca sohbetlere giden, ilim meclislerinde bulunan, ilimle kendini kuşandıran insanlar bilir ki Kur'an ve sünnet, bütün siret kitapları ve sünnet kitaplarını okuyarak insan Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir profilini, hayat profilini, mücadele profilini, yaşama profilini çıkarabilir ve ona göre kendi hayatına bir yön verebilir. Ama cahil olan insanlar Peygamber'e itaatı başka insanların yanlış bilgilendirmesi neticesinde yanlış olarak algılayabiliyor. Onun için biz her zaman kendi kardeşlerimize ve dostlarımıza şunu söylüyoruz. Diyoruz ki
herhangi bir mesele önümüze geldiği zaman bir adam bir mesele anlattı ve bu mesele kafamızda bir şüphe uyandırdı, kalbimizde bir burukluk, içimizde bir his oluştuysa o zaman yapmamız gereken şey Peygamber aleyhissalatü vesselam'a müracaat etmek. Peki Peygamber aleyhissalatü vesselam'a neyle müracaat edeceğiz? Mutlak olarak sünnet ile, bununla alakalı yazılmış Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sünneti, onun hadisleri ve buna benzeyen bütün meseleleri teferruatlı ele almış olan sünnet kitapları, sahih kitaplar, Sahih Buhari gibi, Sahih Müslim gibi, Ebu Davud, İbn-i Mecah gibi veya Tirmizi, Ahmed bin Hanbel gibi ulemanın sünnet kitaplarına bakarak Peygamber aleyhissalatü vesselam bu konuda uygulamasını bakabiliriz. Eğer bununla alakalı bir bilgiye rastlamadıksa o zaman bu demek oluyor ki bu mesele birileri tarafından uydurulmuş. Nitekim başta okuduğumuz Hutbetül Hace'de de Nebi aleyhissalatü vesselam bundan sonra فَاِنَّ اَسْتَاقُ الْحَد۪يسِ Kitabullah diyor. Yani bundan sonra, yani örnek tabiri caizse bundan sonra uyulacak Allah'ın kitabı, gidilecek yol Muhammed'in sünnet yolu ve bundan sonra ortaya çıkan, yani Kur'an ve sünnet dışında olan şeyler muhdesattır. Her muhdesat, istisnasız her muhdesat, icat edilen şey nedir? Bid'attır ve her bid'at dalalettir diyor Nebi aleyhissalatü vesselam. O zaman bunun bid'at olduğunu ve buna uyulmaması, buna itaat edilmemesi gerektiğini bilmek zorundayız. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini ihya ile, Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini yaşamakla kişi peygamberi sever. Peygamber aleyhissalatü vesselam adına bid'at çıkararak, dini tahrif ederek kimse ne yapamaz? Peygamber aleyhissalatü vesselamın yolunu sürdüremez. Hatta inne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâle men ahya sünneti fakat ahabbeni diyor. Kim benim sünnetimi ihya ederse, ihya nedir? Yaşatırsa, yani uygular, tatbik ederse, hayatında yer alırsa, o beni seviyor demek. O beni seviyor işte. Peygamberin sünnetini, peygamberin yaşayışını, peygamberin siretini, yolunu benimsemek, hayatında ihya etmek, onu yaşatmak, peygamber sevgisinin açık bir delilidir. وَمَنْ اَحَبَّنِي كَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ Kim beni severse mutlaka benimle cennete girer diyor Nebi aleyhissalatü vesselam. Bunu da Tirmizi sünnesinde ilim 39-16'da veriyor. 4. ciltte de 46'da farklı bir senetle veriyor ve sahih olarak dile getiriyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı yaşamak, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı sevmek, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a gerçekten aşık olduğunu iddia etmek, böyle acayip saçma sapan işler değil de daha çok İslam'ın aslına sarılmak, sünnetin aslına sarılmak, İslam'ı birebir yaşamak, İslam'dan taviz vermemek, helal ve haramlar, doğrular ve yanlışlar konusunda dini referans almak, hayatın her alanına dini sokmak. Bazen her şeyde İslam'ı konuşunca bazı adamlar diyor ki oho her şeyde din diyorsunuz. Her meseleyi İslam'a bağlıyorsunuz. Evet. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti bir devlettir, onun bir hukuku vardır, onun bir anayasa kitabı vardır ve bu anayasa kitabının bentleri, şıkları, bilmem referansları vardır, muazzam bir ağ oluşturuyor. Bütün meseleleri ele alıyor. Allah'ın şeriatı, Allah'ın hukuku, Allah'ın hükmü de öyledir. Kur'an bir anayasadır. O anayasanın bentleri, şıkları, şekleri, izahatı da sünnet-i Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Hayatın her alanında tuvalete girmeye kadar bile bu kitap buna müdahale ediyor. Bunun doğru olan usulünü, yöntemini bize öğretiyor. Yaşamakla beraber çocukluktan ölüm sürecine kadar, ticaretten evliliğe, evlilikten boş gezmenin şeyine kadar, pazara gitmekten tutun, iş yerinde çalışırken ki adabına kadar Allahu Teala her şeyine karışır. Karışıyor çünkü din kanun demektir. Kanun da insanları helaline, haramına, doğrusuna, yanlışına karar veren sistem demektir. Onun için İslam'da Allah'ın kanunu dışındaki her kanun bir dindir. Bugün laiklik bir dindir, demokrasi bir dindir, kemalizm bir dindir, sosyalizm bir dindir, deizm bir dindir. İzm, vizm ne kadar varsa hepsi birer dindir. Ve Allah'ın dini dışında, hatta biz la ilahe illallah derken Allah'tan başka hiçbir kanun koyucu kabul etmediğimizi söylüyoruz. Hiçbir kanun ve kanun koyucu kabul etmiyoruz. İllallah diyoruz, ancak Allah. Yani hiçbir ilah kabul etmiyoruz. İlah da kanun koyucudur. Yani tabir caizse geniş anlamlıdır. Çok muazzamdır. Onun için biz Allahu Teala dışında hiçbir kanun koyucu, hiçbir helal ve haram, serbest ve yasağa karar veren bir otorite ve merci kabul etmiyoruz. Ancak Allahu Teala ediyoruz.
Onun için Ali İmran 132. ayet-i kerimede Eti'ullah ve Rasule leallekum turhamun diyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki rahmet olunsun size. Yani merhamette gark olasınız. Merhametle karşılaşasınız. Afla, mağfiretle karşılaşasınız. Ama onu da Allahu Teala peygambere itaat, peygamber yolunu benimsemek, peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetini ihya ve yaşamak olarak tarif ediyor. Çünkü insanların bir kısmı peygamber aleyhissalatü vesselam'ı aslında sevdiğini söylüyor ama peygamberden evlat tuttuğu, daha üstün tuttuğu bir takım kişiler, şahıslar, kurumlar, otoriteleri peygamber üstü olarak görüyor. Mesela biz diyoruz ki ulu önderimiz, bak birileri diyor ya ulu önderimiz. Biz diyoruz bizim bir ulu önderimiz var, o Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'dır ama başkaları her biri kimi sosyalizmi benimsemişse onun ulu önderi Lenin, Mao, Marx'tır. Anlıyor musunuz? Darwin'dir, bilmem kim, Engel mi artık ne dersiniz? Kimi Kemalizmi benimsemişse onun ulu ilahı Rabbi Atatürk'tür. Kimi başka bir şey ama Müslüman olan, ki İslam'a teslim olan, Allahu Teala'ya karşı bir teslimiyet göstermiş bir kul için tek bir rehber vardır. O da Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'dır. Onun dışındaki her rehber kesinlikle mudallindir, aldatıcıdır, dalalete sürükleyicidir, batıla götürücüdür, Allah'ın azabına, cehennemine çeken bir davetçidir. Başka hiçbir şey değildir. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam çok güzel sahih bir hadisinde Buhari İttisam 2'de veriyor. Sahih olarak vermiş. Diyor ki kulli ümmeti yedhulûnel cennete illa men eba. Bütün ümmetim cennete girecek, istemeyenler hariç diyor. Bir sahabe de soruyor, diyor ki kâle ya eba, kim istemez ki ya Resulallah cennete girmeyi, kim istemez? İşte burada da Nebi aleyhissalatü vesselam men et'ani dekhalel cennete, kim bana itaat ederse o cennete girecek. İşte itaat etmek, mesele de itaat etmek. Peygamberi tanımak, yaşamak. Çünkü bazen bir konu konuşuyoruz, bir kardeşim çıkıp diyebiliyor ki ya hocam valla sen bunu böyle diyorsun ama başkaları böyle diyor. Böyle diyor yani. Ne oluyor? Doğal olarak ispat gerekiyor. İspat nedir? Kur'an ve sünnettir. O zaman bir şey ortaya atan insanların delil getirmesi gerekiyor. Ben mesela bir kardeşimle konuştum. Bir konuyu konuştuk. Bana dedi ki ya işte efendim haramdır sigara. Neye göre haramdır? Kriterler bellidir. Fıkhi kriterler vardır. O kriterlere uyan bir şey haram dairesine girer. Velev ki peygamber döneminde olmasa bile. Ya filan kasor rüyasında zuhuratta Abdülkadir Geylani'yi görmüş. Abdülkadir Geylani tütün içiyormuş. Ki biz tütünün geçmişini de geleceğini de biliyoruz. Tütün yani köken olarak bu bitki Amerikan kökenlidir. Yani Amerikan kıtasında yetişmiş, bize de 300-400 sene önce gelmiş bir illet, bir fitne aracı. Ona da Kızılderililer barış çubuğu diyorlarmış, içiyorlarmış. Tabi kapitalist, emperyalist Yahudiler Amerikan kıtasına akın edince şöyle gördüler. Tam bir menfaat kapısı bizim önümüze çıktı. Bağımlılık yapan, insanları kendine bağlayan, köleleştiren bir araç. O zaman bunu kullanalım. Ya Abdülkadir Geylani o tütünü görmemiş. Niye iftira atıp o alimi, o mükemmel alimi, o muhterem alimi, o ehli sünnet ve cemaat olan alimi kirletiyorsunuz? Kendi nefsinize alet ediyorsunuz. Neymiş? Zuhuratta görmüş. İşte burada yalanlar ortaya çıkıyor. Vallahi o zuhuratta şeytan da girebilir. Peygamber aleyhissalatü vesselam benim dışımda şeytanın şekline ve suretine giremeyeceği bir beşer yok diyor yani. Şeytan herkesin şekline girer ve gelir onun inancıyla da oynar. İtikadıyla da oynar. Yani düşünün ki eski rivayetlerde bazı alimlere şeytanın geldiğini, onları aldatmak istediğini, onların da meseleyi tebessümle karşılaştırıp vallahi sen şeytansın, yalan konuşuyorsun, o dediklerin peygamberin üzerinden kalkmadıysa bizden mi kalkar diyor. Eğer bugün birimizin rüyasına şeytan gelse, kendini bir peygamber şeklinde getirse, deseydik ey falan kes, sen Allah'ın veli kulusun, cennetliksin, namaz kılma, bırakırız. Tamamdır. Git bir tane adama sor. De ki valla rüyamda şöyle gördüm. Tamam abi sen cennetlik olmuşsun. Bırak git keyfine yaşa. Direkt cehennem. Anladınız? İşte zuhuratların sonu böyle bitiyor. Adam rüyasında görmüş. Kız onun karısı oluyormuş. Karısı da kızın annesi de rüyasında görmüş. Bu Mehdi oluyormuş. Mehdi bununla evleniyormuş. Şöyle böyle derken bak iş nerede bitti? Nasıl iğrenç bir yerde bitti. Onun için gerçekten peygambere itaat çok önemli burada. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaat etmezsen uçkuruna itaat ediyorsun. Sonu burada bitiyor. Sapık ve batıl yollara itaat ediyorsun. Bu sefer birileri peygambere ve dine saldırıyor. Bunu bahane biliyor. İslam'ın mukaddesatlarına dil uzatıyorlar.
Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam men eta'ani dehalel cennet. Kim bana itaat ederse cehennete girecek ve men asani fakat eba. Kim de isyan eder, benden ona bir söz, nas, bir hadis, bir rivayet ulaşırsa bırak o İsrailiyattır, uyduruk şeyler, bize Kur'an yeter deyip de Kur'an'la yetinmeyip 100-200 kitap yazan adamların mantığıyla insan düşündüğü zaman zaten peygambere itaat etmeyerek, peygamber aleyhissalatü vesselam iman etmeyerek kendi dinini yıkıyor, kendi imanını, kendi geleceğini alt üst ediyor, talan ediyor. Onun için Allahu Teala Nisa 13'te şöyle buyuruyor. Bak dikkat edin. İnsanın cennete girmesinin vesilesinin Kur'an ve sünnet olduğunu söylüyor. وَمَنْ يُطِيعَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِيلُهُ الْجَنَّاتِ تَجْرِ مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا وَذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظ۪يمُ. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kim Allah'a ve Resulüne itaat edecek olursa, sözlerini dinleyecek olursa, onu altında ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakların cennetlere sokar. Kim? Allahu Teala. İşte büyük kurtuluş. Büyük kurtuluş. İnsanoğlu dünya için çalışır, sonra yaşlanır, emekli olur. 2000, 3000, 5000 emekli maaşı alır. Arada bir de ikramiye alır. Hadi hanım toplan 70'inden sonra hastaneden kurtulduysa tahtile gidelim diyorlar ya. Onu da kurtuluş sanıyorlar. Öyle hayatlarını heder ediyorlar. Ayette diyor ki şu dünya hayatında malın mülkün olmasın. Sen Allah ve Resulüne itaat et. Kalu belada verdiğin sözünün üzerinde dur. Asla nefsine teslim olma. İzzetli bir hayat sür. Sen mutlak, ebedi bir hayat, sonsuz bir hayat, altında ırmaklar akan. Yani saraylarının altında ırmaklar akan, türlü türlü ırmaklar akan, muazzam ırmaklar akan cennetler, ebedi kalacakları cennete Allahu Teala mutlaka yerleştirir. Büyük kurtuluş budur. Asıl emeklilik budur diyor yani. Çünkü sonuçta bakıyoruz babalarımız emekli olmuş zavallılar ya hastanelerdeler ya evlerinde karantinadalar. Huzurlu bir hayat sürmeden ölüp gidiyorlar. Ama eğer bu dünya hayatında Allah ve Resulüne itaat etseler ve İslam'ı yaşatsalar, namazları ve ibadetlerini, dini görevlerini ihya etseler hem bu dünyada hem ahirette onlar için büyük bir kurtuluş var yani. Onu Müslümanların hiçbir zaman unutmaması lazım. Onun için kardeşlerim gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam Nesai'nin sünnesinde verdiği bir hadiste imanu billahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne iman edin. İman Allah ve Resulüne. Çünkü bir tane adam bana geçenlerde bir mesaj atmış. Ben falan kimseye iman ediyorum. Bak falan kimseye. Ama hadiste ne diyor? El imanu billahi ve rasulihi diyor. Allah'a ve Resulüne iman edilir. Allah ve Resulü dışında kimse iman edilir. Ben cemaatime ve camiama iman ediyorum. O zaman sen Allah ve Resulüne sırtını dönüyorsun. Sen Allah'ın ve Resulünün dışında birine iman edilmeyeceğini bilmiyor musun? Teslim olunmayacağını bilmiyor musun? Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle diyor. Yani iman Allah ve Resulüne mutlak olur. Çünkü iman gerçekten emin olmak, teslim olmak ve tam bir teslimiyet içerisinde olmak olarak tarif ediyor. Çünkü Nisa 42. ayet-i kerimede küfür yoluna sapıp yani Kur'an ve sünnete sırtını dönüp sapıklık, bid'at, dalalet, sonra Allah ve Resulüne isyan olacak fiiller ve masiyetler işleyen, sonra Resul'e asi olan o gün yerin dibine batırılmayı temenni eder ve Allah'tan hiçbir haber de gizleyemezler diyor. Yani kıyamet günü o peygambere sırtını dönen birilerini Rabb ilahlaştıran, ben ona iman ediyorum, ben buna iman ediyorum, flankasonun sözü doğrudur, biz şöyle yaptık ama Allah ve Resulüne itaat etmeyenler yani yere batırılmayı temenni edecekler veya başka şeyler isteyecek ama Allahu Teala'dan hiçbir şey gizleyemeyecekler diyerek aslında insanoğlunun itaat mercisinin Allah ve Resulü olduğunu, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a yapılacak her düşmanlık Allah'a, peygambere yapılacak her dostluk ve sevgi gene Allahu Teala'ya olacağını da hiçbir zaman unutmamak lazım. Onun için kardeşlerim kurtuluş Kur'an ve sünnette biz ehli sünnet vel cemaat olarak dile getiriliyoruz. Bunun sebebi Allah'ın ayetleri İmam Ali rahimullah Hazreti Abdullah İbni Abbas'ı Havvariş topluluğuna Nehrevan haricilerine gönderdiği zaman ona şunu diyor. Diyor ki ya Abdullah diyor. Bu gittiğin topluluk diyor Kur'an'ı çok okurlar. Ama halbuki Allah'ın ayetleri çok yönlüdür. Çok yönlü derken herkesin kendine göre bir anlam çıkaracağı şekildedir diyor. Herkes kendi o ayetler üzerinde yorum yapabilir. Ama sen Muhammed aleyhissalatü vesselam siret ve sünnetiyle onlarla mücadele et. Çünkü peygamberin sünneti mutlaktır. Mutlak derken
Yani üstü kapalı değildir, mana ifade etmez. Mutlak hükmü veriyor. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam kim bana itaat ederse cennete girer. Artık bunun bir açıklama ihtiyacı yok yani. İtaat, teslim olmak, yolunda gitmek. Ama bir ayet okursun, biri şu anlamı çıkarır, öbürü bu anlamı çıkarır. Onun için ayetin aslı gene sünnetle anlaşılır. Biz aslında Kur'an'a bağlı bir topluluğuz ama biz kendimizi ne olarak tarif ederiz? İki vasıfla dile getiririz. Ehli sünnet vel cemaat. Hem biz sünnete sarılır, bağlıyız, hem bizde cemaat anlayışı var. Cemaat nedir? Bir alime, bir topluluğa tabi olmak, onun içerisinde iman ve inancını korumak ve kendini yetiştirmek. Allah'ın razı olacak bir dereceye çıkarmak olarak tarif ediyoruz. Onun için kardeşlerim biz de buna dikkat edelim. Elimizden geldiği kadar bu konuda da hassas davranalım. Allahu Teala bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve adaletten, doğru ve istikametten ayırmasın. Bizleri de gerçek anlamda kıyamet günü Livatul Hamd sancağı altında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la ümmet olmayı, sıratı geçen, cennetine giren kullardan eylesin inşallah. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Temas salatu.